Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн олунньу уон күнэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун төрүттэммит күнэ. Онон бүгүҥҥү дьоро күнүнэн бука бары улууспут олохтоохторун уонна ыалдьыттарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт дойдубут улууспут күнүгэр аналлаах тургутук ыччат дьоҥҥо өркөн өй тобуллаҕас толкуй оонньуутун бастакы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү тургутукпутугар биһиэхэ ыалдьыттыы бэйэлэрин күүстэрин холоно кэллилэр. Бастатан туран, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьанхаада нэһилиэгин сынньалаҥ киэнин специалиһа, улуус көхтөөх ыччата Аян Верховцев. Иккис кыттааччыбыт, биир дойдулаахпыт, Нөөрүктэһи нэһилиэгиттэн төрүттээх спортивнай журналист, хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Дьулустан Захаров. Үһүс кыттааччыбыт биир дойдулаахпыт, Төҥүрү нэһилиэгиттэн төрүттээх артыыс идэлээх, улууспут биир чаҕылхай ыччата Дмитрий Баишев. Браво Үтүө күнүнэн кыттааччыларым. Күнүнэн. Эппитим курдук дьэ тургутук диэн биһи интеллектуальнай, ол эбэтэр сахалыы эттэххинэ, өркөн өйбүтүн, тобуллаҕас толкуйбутун быһаарар дьэ тыҥааһыннаах күрэххэ тиийэн кэллигит. Бүгүҥҥү бастакы таһаарыбыт кыттааччылара буолдугут, онон саҥа саҕалааччылар диэн оттон сүрдээҕин бука бары долгуйан турабыт. Луппа. Дьэрэ, биһиги оонньуубут саҕаланыан иннинэ бастакы түһүмэх быраабылатын баһарабын. Бастатан туран биһиги бу уоттарбытын кнопкалаахпыт араарыаххайын. Бастакы түһүмэхпитигэр биһиэхэ улууспутугар сыһыаннаах ыйытыылар баар буолуохтара. Дьэ бу ыйытыыларбытыгар биһиги ыксаабакка ыйытыыны толору истэн бараммыт билэр буоллахпытына кнопканы баттыыбыт. Ким уота бастаан умайбыт, ол киһи биллэн туран эппиэттиир. Онтон эппиэттээн истэххитинэ биһиэхэ биирдии бааланан иннибит диэки баран иһиэхпит. Өйдөөтүбүт? Дьэ, бастакы ыйытым, ыйытыыларым ыарахантан, чэпчэкиттэн улам ыараан иһиэхтэрэ. Чэрэ, бастакы ыйытыы. Саха сиригэр уон тохсус үйэ ортотугар көҥүл олох иһин охсуһууну саҕалаабыт, дьадаҥыны баттаммыта үктэммити көмүскүүргэ олоҕун анаабыт биир дойдулаахпыт. Аян. Баһылай Манчаары. Толору аатыҥ этэбит дуо? Василий Федорович ким этэй? Араспаанньабыт. Пока билбэт эбипат. Иккис минимум пытым. Тохтоохтоо билиэтиэ. Эдиэтим. Ху ким диэтэй? Бары билэбит. Мен хаҥалас улуунуохтаахтар бары билэллэр. Билбэт билбэт эбит. Олох төбөбүтүн тахам бараалла дьаба. Чара чаҕына пеппит. Баһылай Манчаара. Толлара пеппит. Василий Федорович ким этэй? Мин билэбин. Мин билэбин. Федоров это да. Федоров Василий Федорович Манчаары Баһылай. Бастакы эппиппит олус судургу, ыйытыыбыт даҕаны чэпчэки. Маны күндү көрөөччүлэрбит бары билэр буолуохтааххыт. Салгыы иккис ыйытыыбар киирэбин. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 2021 сыл туох сыла биллэрилиннэ? Дьэрэ... Онньар эттим. Эни сыһа эппэтэҕинэ минус бир балл да? Сыһа эппиэтээтэҕинэ минус бир балл болар. Көҕүрээн иһэр. Уйсына. Мен биллим баһа. Чэрэ. Аян Верховцев. Бастакы нөмердээх кыттааччыбыт. Эмиэ билбэт эбит. Билбэппин эдэ автоматом баттадым дии. Тох, чэ болу доруобуйа хала. Саха эрэ дьон доруобуйа хала. Дьэрэ, маха. Доруобуйа сыла биһиэхэ Сахабыт сиригэр диэн буолан турар. Онон иккис баттаабыт Дмитрий Баишев эппиппит. Тохта. Туох сыл? 2021 сыл Эй, бырастыы гынан. Улуус баһылыга илии баттааһыннаах Федор Кузьмич бигэ Попов. сыл биллэрилиннэ эппиппит. Герой сыла. Сөп. Ол аата сахалартан Аан бастакы бастакы Советскай Союз геройа Нааҕаҕала сыымаҕатын баатарыттан төрүттээх Федор Кузьмич Попов. Ытыс тыаһа. Саамай сөптөөх эппиэт. Дьонун айаан ыксаан кэбиһэн ситэри ыйытыны өйдөөбөтөх баҕалаах. Биир очкон хотуллан хаалла. Дебат. Дьонун биир очкону биэрэбит. Үһүс кыттааччыбытыгар Дима Баишевка. Чэрэ уолаттар олох долгуйбакка, ыксаабакка истиэххэйин. Үһүс ыйытыы. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэҥэлэр дьэ өрөгөй ырыабытын тылларын ким суруйбутай, музыкатын ким айбытай? Иван Арбита да? Дьулустан Захаров эппиэппит тылларын? Тылларын Иван Арбита суруйбута. Ду атын да. Сыыһа. Ты биир композитор өлөрүн хаҥаластан. Курьер кейин олен. Дохайын олаттар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун өрөгөй ырыатын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хас биирдии тэрээһиҥҥэ дьэ ойон тураммыт бары сүрэхпитин тутан туран ыллыыбыт. Мин билбэппин чиэһинэ Мин эмиэ билбэт эппит оччону. Аян. Мин эмиэ билбэппин. Чара уолаттар оччоҕуна көрөөччүлэрбитигэр даҕаны билбэт киһи элбэх буолуохтаах диэн туран этэбин өйгүтүгэр хатаан кэбиһин Иннокентий Сосин тыллара бу биһигиттэн төрүттээх биир эмиэ суруйааччыбыт уонна Виктор Жирков музыката өйбүтүгэр хатаан кэбиһиэххэ олохпутугар наада буолуоҕа салгыы төрдүс ыйытыга киирдибит уолаттар баалларбытын харыстааммыт толкуйдааммыт саҥарабыт сөп Айылҕаттан айдарыллыбыт талаанынан улуу Шекспир Отелло трагедиятыгар сүрүн оруолу оонньоон албан аатырбыт биир дойдулаахпыт. Дьэрэ Дмитрий Баишев. Дмитрий Ходулов, Федорович Ходулов. Самай сөптөөх этиим. Дмитрий Федорович Ходулов Мэҥэ Хаҥалас улууһун саамай биллэр оттон талааннаах артыыһа буоллаҕа дии. Сөп, салгыы барабыт. Ыйытыыбыт уһун буолар болҕойон истиэхэйин. Верхоянскай улууһа, ол эбэтэр Дьааҥы дии. Эһэ хайа нэһилиэгэр таас дьапталҕаҕа маннык тыллар суруллан тураллар. Бу ким тылларай? Мин сир халлаан кэҥкинир киэҥ ньуурун кэрийэ кэлбит күн уолабын. Санаа кытаанах тулуурун бэттибэт бэрдэ буолабын. Мин уон аартык силбэһэр суолугар дорҕоонноох тойугу туойабын, киэҥ куйаар таас дьапта суругар ааппын суруйабын. Иван Арбита. Олох холбоон тураҕын. Аха. Кыратык ыксаабыккын. Чэрэ, эппиэппит. Иван Арбита. Сөп. Толору аатыҥ этиэҥ дуо? Иван Егорович Сипсев. Слепцов это Сипсеп. Слеп. Слепцов. Слепцов Арбита. Самай сөп. Сөптөөх эппиэт. Иван Арбита Мэҥэ Хаҥалас улууһа биир саамай дьэ философскай көрүүлээх, ураты көрүүлээх биһиги поэтпыт буолар. Биһиги салгыы алтыс ыйытыыбытыгар кириэххэйин өйдөөн истэбит. Саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов айымньытыгар олоҕуран, 2003 сыллаахха Никита Аржаков «Хара мааска» киинэ уһулан таһаарбыта. Дьэ, бу киинэни кимҥэ анаан устубуттарай? Мені бастыгым айды болақ. Мені бастыгым айды болақ. Үһүс. Үһүс. Мин де. Биһиэхэ холбонно бастаан. Ким Десяткинга, Гаврил Десяткинга. Сөп. Кини кимин чопчулугун ду? Кини кимин чопчулугун ду? Кини тон то чолорго полиция диэн булар эбитэ ду, НКВД булар эбитэ ду. Уонна тон мас тардыһыы спортсмен биир хаамай күүстээх киһи хаамы улахан тааһы көтөхпүт. Саамай сөп. Милиция майора Десяткин Гаврил Романович күүстээх дэһээккиҥэ анаан сүрдээх үчүгэй уус-уран кинини устан таһаарбыттарын бука бары Баалааҕылар да миэхэ. билэр буолуохтаахпыт. Баалааҕылар. Салгыы. Хэттэ сыйытыы. 1968 сыллаахха балаҕан ыйын 525 күннэригэр ыксаабаппыт. Оччотооҕуга Ленинградтааҕы Мелодия студияҕа Платон Алексеевич Ойуунскай Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхотун гранд-пластинкаҕа уһултаран олоҥхону үйэтиппит РСФСР үтүөлээх артыыһа биир дойдулаахпыт. Дьэрэ? Гаврил Колесов. Аҕатын аатын билбэппин бырастыгына. Дьэрэ, хөбүнэн ааҕабыт. Баатара нэһилиэгиттэн төрүттээх Гаврил Гаврильевич Колесов. Дьэ бу саха олоҥхото ырыата-тойуга муҥутуу сайдарыгар биир төһүү күүс уонна кылаатын укпут биир дойдулаахпыт буолар. Салгыы барыаххайын. Дьэ, ааспыт 2020 сыл бүтэһик күннэригэр биһиэхэ улууспут киинигэр аллара Бэстээххэ үөрүүлээх түгэн буолбута. Бу улууспут киинигэр сөтүөлүүр бассейннаах баараҕай Парус диэн спортивнай комплекс үлэҕэ киирбитэ. Бу спорткомплекс биир дойдулаахпыт ким аатынан сүгэрий? Ким аатын сүгэрий? Э, спортивнай Дьэ, спортка сыһыаннаах эмиэ сүрдээх интэриэһинэй ыйытыы. Маны көрөөччүлэр билбэт дьон баар буоллаххытына оттон элбэҕи билиэххит диэн толкуйдаахпыт. Уолаттар Мин толкуйдаан. билбэппин, Мин- быһа холоон. Василий Егоров буолбатах буолла. Хоох. Туох олимпийский чемпион Биллим. Тимир Пенигин да? Самай сөп. Дьэрэ СССР паруснай спордун Рим куоракка ыытыллыбыт Италияҕа Олимпийскай чемпион үрдүк аатын ылбыт бу биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгиттэн төрүттээх Тимир Алексеевич Пенегин 1960 сылга чемпион аатын сүгэн Сахатын сирин уонна оттон улууһун олохтоохторун үөрдэн турар. Онон кини аатын Аллараа Бэстээх спорткомплексыгар анаабыттара. Дьэрэ, билбэт дьоннор эмиэ үгүһү билбит буолуохтааххыт. Салгыы тохсус ыйытыыбытыгар киирдибит. 2010 сыллаахха 58 сыалай 77 карааттаах алмааһы биһиги биир дойдулаахпыт аатынан ааттаабыттара. Алмааска ол эбэтэр кини аатын иҥэрбиттэрэ диэн өйдүүбүт. Хас сыллаахха? 2010 сыллаахха салгыы Чэпчэтэн этэр буоллаххына, бу саха чулуу уола биһиги тыйыс тымныы дойдубутугар электросварка үлэтигэр улахан чинчийиини оҥорон, аан бастакы Саха сирин олохтоохторуттан академик аатын ылбыта. Биллим, Биллим, биллим. Эрэ. Эс мин булах да. Үһүс Лампыга киһитэ. Дима Баишев. Биллим. Дьэрэ, истиэххэйиҥ. Ларионов. Академик Ларионов. Дьэрэ, толору тиэхэйиҥ эрэ. Бэйэн эрдэ биһи маннык тэн кэсэппиппит буолар да бастаан эн саҥарбыкын кэнниттэн биирдэ баттыахтаах буолаа диэбиттэр. Хаҥарам иппитим кэннэ баттаах. Оо, эн хаҥара турдахха баттаада. Дьэрэ. Айта олох тоҕо Дима Дима кириэххэйин. Дьэрэ. Академик Сыыһа толору эппиэти бербэт буоллаҕына оттон ааҕыллыбат буоллаҕа доҕоттор. Ларионова Дьэ, билбэт Умнан биспиппит. Толору аатын хатаан эппэккин. Дьэрэ чоҥна уоппутун халгы ким матары эппет берери. Тыл дьулус. Владимир Петрович Ларионов. Самай сөп. Владимир Петрович Ларионов Мэҥэ Хаҥалас улууһун Тыыллыма Баамтука нэһилиэгиттэн төрүттээх саха сириттэн биир бастакы академик аатын ылбыт биһиги киэн туттар биир Манна даҕатыҥ эттэххинэ билигин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Ларионов декадата оскуола оҕолоругар буола турар. Чэрэ салгыы барыхайын. Болҕойон истэбит, ыксаабаппыт, онус ыйытыга киирэбит. 1953 сыллаахха боростуой тыа уола ынах тириитэ этэрбэһин хайыһарыгар быанан баайан, бүтүн республикатааҕы хайыһар күрэҕэр киирсэн чемпион аатын сүгэн, ол кэннэ иннин кимҥэ да биэрбэтэх, оччотооҕу Саха сирин спордун чаҕылхай сулуһа буолан историяҕа киирбит биир дойдулаахпыт. Дьэ кини кимий? Дьэрэ дьолус Дьэрэ, ханаан көрүн. Бу Саха сиригэр улахан спартакиада. Манна оттон биэһин аҕыс таһыллаах, биэһин үс таһыллаахха бары хайыһардаахтар, креплениялаахтар, Булчут киһи буолайы. Вот, онно кини бу Аркадий Алексеев да? Эс, бэйни сыллахха. Дьэрэ. Алексеев буолбатын да. Эппиэти? Аркадий Алексеев диибин. Сыха. Минус. Да? Оттон Аркадий Алексеев эмиэ Минус, минус. спортсмен эмиэ Эппэттээбитэ курдук билбэт буллахха спортсмеммыт. Чэрэ уолаттар олох өйдөөн истин хаһан эрэ иһин бир истиип булуохтааххыт. Бу ынах тириитинэн бу этэрбэстэнэн киирэн кини хайыһар кэтэн сүрдээх улахан манна саха эригэр оччотооҕу билиҥҥи аныгы тылынан эттэххэ фурор оҥорон турар. Чэ ким буолуой? Оннук паалла. Чемпион буолар дии. Ата бүгүн бастакыбын истэбин. Бастакытын истэҕит. Билэр киһибит суох да. Оччотугар истэн кэбиһин. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Наахара ол эбэтэр Тиэлиги нэһилиэгиттэн төрүттээх Николай Алексеевич Федотов Тарбаза истибиккит? Тарбаза диэн аатынан оттон кини киэҥ киэҥ сиргэ биллибит ааттаах киһи буолар. Кини бэйэтэ эппикки курдук кадровай булчут этэ. Оннук буолаха. Чэрэ салгы 11 ыйытыыбытыгар киирэбит. Сэбиэскэй Союз Верховнай главнокомандующая Иосиф Виссарионович Сталин Мэҥэ Хаҥалас дьонугар 16 180 нүөмэрдээх телеграмма суруйан турар. Онно маннык тыллар суруллубуттара. Сообщаю, на эти средства, собранные трудящимися Мегино-Кангаласского района, Построен танк и передан войскам генерала-полковника товарища Рыбалко. Бу танка ким аатын сүгэрий? Федор Кузьмич Попов. Саҕалааттан бастакы Советский Союз геройун аатын. Саамай сөптөөх эппиэт. Дьэ бу курдук, оччотооҕуга Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо үптэрин, харчыларын мунньан, бу Сталиҥҥа харчы ыытан, баһаалыста биһи биир дойдулаахпытыгар танката оҥорун диэн сэриигэ бу танка кыттыбыта. Онон оттон билбэт көрөөччүлэрбит баар буоллаххытына, бу эмиэ Саха сиригэр уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биир дьикти уонна үчүгэй история буолар. Салгыы 12 ыйытыыбытыгар киирэбит. Эдуард Карлович Пекарскайдыын доҕордоспут. Бастакы сахалыы тыллаах букубаар тахсарыгар үлэлэспит. Күннээҕи туттар ааҕар балаҕан, холбоһук, түмсүү, тэрилтэ, ырыанньык диэн тыллары уонна падежтар ааттарын, саха тылыгар падежтар бааллар дии. Бу падежтар ааттарын толкуйдаабыт биһиги эмиэ киэн туттар сахалартан биир бастакы үөрэхтээх биир дойдулаахпыт кимий? Дьэрэ. Ким этэ? Бу төбөбөр бар даҕаны. Син бир хаһан эмитэ Букубар истэн буолуохтааххыт. Аха, бастакы буквар тахсарыгар үлэлэспит киһи. Үлэлэспит киһи. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томми олохтооҕо сахалартан биир бастакы үөрэхтээх, билиилээх, интеллигент киһинэн биллэр. Тыл күнү кини төрөөбүт күнүгэр ананарда. Диэххэ дуу, суохта. Суох. Суох. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Мэҥэ Хаҥалас улууһун киһитэ. Мин бу буквары айбыт киһини төбөбөр баар фамилия гынан кини точно Мэҥэ Хаҥалас эбитэ дуу, ол эбитэ дуу. Ол Чурапчы дии. Ол Чурапчы буолтаах бутта. Дьэрэ, отон бу эппиэти таайарга дьигинэн сүрдээх үчүгэй мана туох бар. Туох диэххэ сөбүй? Чэпчэтии быһыытынан диэххэ сөп. Аа, кырдьык чэпчэтии диэххэ. Чэпчэтии быһыытынан этэрэ буоллаххына бу биһиги кыттааччыларбытыгар эһиэхэ эмиэ сыһыаннаах курдук ыйытыы буолар. Тугунан сыһыаннааҕын оттон бэйэҕэ толкуйдаан таһаарын. Пахай. Өссө ыараан. Чэпчэтиибит те. Аа, олох тупикка киллэрэн анньан истиэ. Чэрэ чэпчэтии быһыытынан эттэххэ. Оннуга. Айан хаддара чэпчэ сыһынаах төбөттө. Көстөр. Олоттор Дьабыл нэһилиэгиттэн төрүттээх. Дьабыл Нуораҕына. Нуораҕына дьэ. Аты Аа! ыаллыы Тохто. Чэ, сүрдээх улахан чэпчэтиилэри биэртэлээтим. Блин, сыһыт эттэххинэ биир школна. Алтан сарында. Чэрэ, чэрэ. Этте. Тугун эмиэ. Чэрэ. Аны толору аатын атаан этэр кыам суох, но фамилията мен бу каһарыр дафа Баишев тем буолуохтаах. Уонна Алтан Сарын. Саамай сөп доҕоттор. Бу биһиги биир улууканнаах сахалартан бастакы үөрэхтээх биир дойдулаахпыт Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын. Кини Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьабыл Аймах хадыр бакына. Аймаҕын. Ол иһин хайатар даҕаны бу Суруйааччы гынар диэмин билэбин. Ол падья шайбытын иһин билбэппин булла. Дьэ чоҕуна сүрдээх улахан улуу аймахтаахтан өссө биирдэ биллэҕин дии. Чэрэ уолаттар 13 ыйытыыбытыгар киирэбит. Кини саха норуотун биир чулуу уола. Саха омук уонна саха кэскилэ общественнай түмсүүлэри, Холбос Роспотребсоюһу төрүттээбитэ. Уонна улахан сэбиэскэй энциклопедияҕа кини аата саха суруйааччыларыгар биэс бастакынан киирсэн турар. Дьэ бу кимий? Эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, саха бастакы үөрэхтээҕэ, интеллигена, бу Саха сирин литературатыгар, экономикатыгар улахан хардыыны оҥорбут киһи буолар. Хас лаха олорон аспыт киһини? Ото бу эттим дьэ Холбос Роспотребсоюз ситэхпинэ сиэн тугум толкуйдуохпут. Холбос диэн арый бэттэх оҕус. Наһаа түҥ былыргы ботаха буолуо да. Биһи оҕордохпутуна баар дии Бу сэбиэскэй кэм иннинээҕи киһи оҕолор. Бу саха литературатын төрүттээччилэри кытары бу кимнээҕий? Олору кытары тэҥ бараалаах саасты киһи буолар. Холбос диэн тэрилтэ Дьокуускай куоракка баарын билэҕит? Баар. Дьэ вот, бу кини төрүттээччитэ буолар. Онно оттон аттытыгар памятнига да турар буолуохтаах, аата-суола толору ыйыллан турар. Мин толору аатын эмиэ хатаан эппэт буллахпына ааҕыллыбат да. Хос аатын диye Чара. Псевдонимын де. Псевдонимын. Ох, чара толкуйдаан эрэ үчүгэйдик. Чара. Ото умаппы кепетиим. Да. Ото мин аатын хим бит. Дьэ, быһа холоон Манньыаттаах. Ээ, аатын булайа. Дьэ, Манньыаттаах уола диэн Манньыаттаах. бердин. Никифоров Манньыаттаах уола хомойох иһин буолбатах. Кини оттон атыыһыт уонна гильдиялаах атыыһыт үөрэхтээх киһитин ааҕыллар этэ. Ол гынан баран Кузьма Осипович Гаврилов диэн истибиккит. Дьэ бу биһиги эмиэ биир киэн туттар дойдулаахпыт. Онно Холбос таһыгар тиийэн көрөөрүн сүрдээх үчүгэй киниэхэ аналлаах памятник турбута. Чэрэ уолаттар ким төһө билэринэн оттон бастакы түһүмэхтэн аастыбыт. Балаһыанньа оҕособит да. Ол оннур элбээ билэхпит те. Элбэҕи билдигит көрдүгүт, онон оттон ханаабыты түһэрбэппит. Уонна иккис түһүмэхпитигэр кирэбит. Бу түһүмэххэ биһиги кнопка баттаабаппыт. Биһиги өйбүтүн-санаабытын биир сиргэ түмэбит уонна эһиэхэ анаан сахалыы уһун тылтан элбэх тылы таһаар диэн буолар. Бу этаппыт сөп түһүмэхпит. Манна уже илиистэнэбит. Эһиэхэ ыраас илиис ручка бэриллэн турар. Чэрэ уолаттар эһиэхэ саха тылыгар биир саамай уһун тыл бэрилиннэ. Кыдамаллаһыннарбыттарынааҕар. Дьэ, бу уһун тылтан биһиги биир мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх тылы таһаарарбытын көрүөхпүт уонна хос-хос тахсыбыт тыллар баар буоллахтарына биһиги көҕүрэтэн иһэбит. Онон оттон бэйэҕэ Хос-хос диэн бэйэҕэ Маннык холобура үһүөмүтүгэр баар от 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 диэбит буоллахтарына хотуллар буоллаҕа дии. Ол иһин оттон бэйэ-бэйэтигэр ханалыспат соҕус тыллары толкуйдаан таһаарарга кыһаллыахтаахпыт. Чэрэ бэлэмнэннибит. Биир, икки, үс. Бириэмэбит барда. Сахалыы эрэ тыллары утуйу. Сахалыы тыллары. Э, маны букватын барытын уларытыахпын хөпту, элбэтэ маннык. Уларытаҕыт. Төһөнү баҕар баар эрэ буквалары туһанаҥы төһөнү баҕар уларытаҥҥыт суруйаҕыт. Мантан бу кыдамалаһыннарбыттарынааҕар диэн тылтан олус элбэх сахалыы уустук даҕаны тыллар тахсаллар эбит. Биһиги маны эмиэ таһааран көрбүппүт. Онтон уолаттарбыт тугу толкуйдаан таһааралларын биһи билигин көрүөхпүт. Чэр уолаттар кытаатан бириэмэбит чугаһаан иһэр. Уолаттар толкуйду-толкуйду суруйаллар. Биир, икки, үс. Түбүктээтибит. Чэрэ, ручкабытын туора уурабыт. Уонна дьэ, бэрэбиэккэлиэххэйиҥ. Бастаан биирдии тылынан бу курдук бастакы, иккис, үһүс диэн нүөмэргитинэн этэн иһэбит сөп. Онтон баар тылларбытын сотон иһиэхтээхпит. Чэрэ, айаантан саҕалыаххайын. Кыдама. Кыдама ба. Кыдама. баар. Сотобут. Сотобут. Алгы Дьулустан. Мал. Мал баар. Ох давай я. Миэхэ мал диэн эмиэ. Мал баар. Баар буолааны малбытын сотон кэбиһэбит. Салгы. Быт. Быт баар. Быт барыгытыгар Пока мне баар. аңары хотолунна димени. Сөп. Чара салгы бастыктан. Ат. Ба. Ат ба. Ыт. Баар. Ыт бар да. Ох. Ох да я. Усбедан уйбадым. Баар аха. Салгы. Били өйдөөх батыллары токуйду тура алдым. Ааҕар диэн киирсэр ба дии. Ааҕар диэн киирсэр. Ааҕар диэн хоох. Ааҕар. Мега хоға. Чара Чоона Дима биир балланнын. Салгы. Аан. Аан. Аан ба. Аан хоох меха. Ото Дима хоох булана барыта хоох хоох э ими була да. Иһиккен Биһиккен хотор. Мин да? Тыл. Тыл. Соох. Хоох. Дьэрэ биир баалла Дьулустаана бинаҕа. Малааһын. Дьэрэ. Малааһын диэн хоох меха. Сөп. Тыын. Аян биир баалла Тыын бинэ. соох. Тоҕо эпэппин. Э, этэрэ. Аһынар. Аһынар. Аһынар, хоох. Аһынар суох. Чочоона Дима биир баал эбинэҕин. Тыын. Бар да. Хоох. Суох була эбинэҕит. Аҕа. Аҕа. Соох. Соох. Бар. Эбинэн иһэбит. Дьэ бүттэ мин тылым онно. Наҕараада. Дьэрэ наҕараада диэн кимҥэ баарый? Наҕараада хахылы тылда. Наҕараада диэн оттон сахатыйбыт Хахатыйбыт тылбытынан тыл. киирэр. Сахатыйбыт. Сахатыйбыт Награда тыл. ентен мен эзин токкудан барымын хурбада ма награда ен. Вот саха тылгар сахатыйбыт тыл Саха быһыынан ылар. лекциякатыгар киирбит тыл. Дьэрэ Баҕа. баҕа диэн Соох. эбинэҕин биир баалы. Дима тылым бүтте дьэ. Түмэ. Тар. Тар диэн бар. Тар мехал. Эбинэбит. Балаҕан. Балаҕан диэн уох булана эбинэҕин. Аян. Атыыр. Оо. Арыы. Миэхэ бүттэ эмиэ тылым. Аха. Халгы итэҕин бэйэн тыллар. Арыы, баһылык. Дьэ, ити баар тылларгын бэйэҕэр эбдэн кэбиһэҕин. Бес, алта тыл. Алта тылы. Миэхэ үс тыл. Төрт тыл. Дьэрэ Бу, уолаттар. бу, бу очкобут эрэ эбинэбит да? Инньэ уопсайгытыгар эбинэн иһэбит. Манна биһиэхэ эмиэ анал ааҕааччы баар, эһиги сөптөөх хоруйдаргытын бэлиэтээн иһэбит. Дьэрэ уолаттар сүрдээх үчүгэй элбэх тыллары таһаарбыккыт. Манна биһи маннык тыллары таһаардыбыт холобура. Бутарҕан диэн. Бырыһыан, кыыһыр, тараһа, баламат, балаһа, далаһа, мыыла, кыыһыр, быраат, тыбыыр, балаҕан, быар, баар, наара, наарта элбэх баҕайы тыл таххар эбит. Бириэмэ баар буоллаҕына төһөнү баҕар биһиги ыксаабакка Бириэмэ тугум барбыт. Мин манна ыт ут ат кус диги барын испинем тылы һәм биле философскай тыллары токуйду хата кырыһыбай тыллары Кимге да маарынабат. Онон киирэн биэрээхтээтим. Дьэрэ уолаттар, билигин үһүс түһүмэхпитэр кирэбит. Маннаттан эмиэ уоттарбытын араарыаххайын. Биһиэхэ билигин уоттаах кнопкаларбыт туһалыахтара. Үһүс түһүмэхпит эмиэ биир сүрдээх отон сонун онно интэриэһинэй түһүмэх буолар. Манна хартыыналары көрөҥҥүт. Эһиэхэ хас даҕаны холбоммут хартыыналар тахсыахтара экраҥҥа. Маны көрөҥҥүт саха суруйааччыларын биллэр остуоруйаларын уонна айымньыларын таай диэн. Аата. Аатын таайабыт. Аатын таайабыт. Айымньы аатын. Айымньы аатын. Анна Миханаар театрга үлэлиир Дима фаворит плане. Дьэрэ, көрүөххэйин. Хайҕаама, хатан хайҕамма киһим. Ойунумуохпун. Сардаана. Бес бэйбэргэн эмэхинэ. Самай сөп. Хаҕаламмыта йыга. Ата бу көһүннэ да хаҕаламмыта. Бес нахтаах бэйбэргэн эмэхин самай сөп. Дьэрэ, иккис хартынаҕа бардыбыт. Тал тал эмэхин. Самай сөп. Хадалас. Кырын тохтор сахатары. Дьэрэ, болҕойон көрүөххэйин салгы. Болҕойон көрүөххэйин. Дьэрэ, дьэ бутугуй. Туох? Фу, семьям бистиле. Туох, били, история. История. Көрегей. Самый сөп. Тимофей Сметанин көрегей историята. Ото манньыат кутуйах Манньыат туораах диэн кини кутуйахтаах этэ, куһу көрсөр уонна бутан бу маны бартын холбоон биһи көрегей диэн Лепески, лепески бите биле манньыат. Биршкан Чара болҕойон көрүөххайын салгы. Тохторна. Дьоннор туохтар баалар? Көтөрдөр мунньахтара. Саамай сөп. Платон Алексеевич Ойунскай Көтөрдөр мунньахтара остуоруйата. Ким бар да? Никин история бар, оҕо Чара туох күтэлигини баран иһэ Чара салгы бардыбыт. Ким Басков турбута да? Дьэрэ. Балыга быһылаах революция. Бу иһи көрөргүтүгэр оттон маны бартын холбооҥут дьэ биир саха сирин Эмиэ оттон улуу суруйааччытын айымньытын толкуйдаан таһаарыахтаах. Эвеске айымньы. Бу антан көрүөххүт нэһэп чугаһатыллыбыт улахан. Эти балыга да. Орон тугу. Итини ровно эттэхпинэ эһиги таайан кэбиһиэххитин сөп онон оттон бэйэҕит толкуйдаан таһаарын. Биһи бу айымньыны бараах буппута. Ирбит Ньукуус диэннэ. Самай сөп. Платон Алексеевич Ойунскай бу ирбит А то бу Николай Басков Ньукуус уонна революция. Вот ичинне киһи логикаҕатын өйбүтүн ханаабытын түмэммит толкуйдаан иһиэхтээхпит. Салгыы барыаххайын. Дьэрэ бу кимий? Туох этэй? Дьэрэ? Ким этэй бэ? Дима? Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ толкуйдаан. Э, мин! Мин, мин. Дьулус инини мин атаан эппиэттээбэтэҕин. Суох. Сыыһа. Егор Чээрин. Саамай сөп. Егор Чээрин. Егор оннуттан Чээрин. Онон оттон бастакы нөмердээх Айааҥҥа бу балбыт сыанабылбыт бэриллэр. Салгыы болҕойон көрөбүт. Дьэ бу тугуй? Э, туох Ити бастакыта тугуй? Билим аны туох диэн маннык. Толкуйдаан таһаарыам. Бу эмиэ сирдээх үчүгэйиттэн биир Ким да? улуу Гольдерап фырбыта да? Туох быраһай э умнулубат онус класс буолта. Суох сыыһа. Пу вообще. Дьикти саас. Саамай сөп. Далан дьикти саас айымньыта. Дьикти уонна саас диэн Э, дала пу мин сини этэ Кыратык булкуйан ыллым быһалаах ди. Салгы баран иһэ болҕойон көрүөххэйин. Сүрэх. Дэрэ. Сүрэх тэбэрин тухары. Саамай сөп бастаан айан холбообута Сүрэх тэбэрин тухары Софрон Данилов эмиэ биир биллэр улуу айымньыта буолар. Салгыы бары хайын? Дьэ бу тугуй? Өлбүт хоруоп да ти. Оннук. Чэпчэтэн эттэххинэ. Кыһыл көмүс хоруоп. Саамай сөп. Дьэ бу Дмитрий Таас эмиэ биһи биир дойдулаахпыт. Сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох оччотооҕу кэмҥэ детективнай ис хоһоонноох бастакы триллер да диэххэ сөп дии. Бастакы айымньыта буолар. Чэрэ уоттарбытын умулларабыт, уонна салгыы көрөбүт. Хараҥа туппут сырдык. Самай сөп. Сорун амаклан харамаҥа тыкпыт сырдык. Э, бу тыга турар. Языка снял диэн. Дьэрэ, Окей, диэн. болҕойон салгыы көрүөххэйин. Тох, көмүстээх үрүйэ. Самай сөп. Николай Якутскай көмүстээх үрүйэ сэһэниттэн. Отон өтө оҕонньор тугуй? Ото бу дьэ Сөдьүк оҕонньорбут көмүстээх үрүйэ сүрүн геройа булаачы. Салгыы барыхайын. Дьэ бу тугу? Дьэрэ Дьулустаан эппиппит. Оҕо эн көстүөппүт да. Оҕо Бу маны толкуйдаан көрдөххүнэ олус чэпчэки. Сыыһа, оҕо күйүөрдүү турар буолбатах. Кыратык толкуйдаан ылыаххайан. Барыта айымньы дии эбэтэр маннык Барыта айымньы. кинигэ да буолуон сөп Барыта айымньы. Ити Бүлүү олороллор да. Таҥхалыы олороллор. Олороллор. Бу бастакы хартыынаттан барыахайан. Маны иккиһи уонна үсүһү холботоххонно биһиги айымньыбыт тахсан кэлэр. Чэпчэтэн эттэххинэ, Саха сиригэр аан бастакы детектив, билиниллибит детектив. Аха, Сайсары көлгө түбэлтэ. Саамай сөп. Дьулустаан Око холбообуттаҕын искэр толкуйдуу туран Сайсары ырыгыныга күөл уонна түбэлтэ. Сайсары көлгө түбэлтэ. Эмиэ биир сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох саха айымньыта буолар. Детектив диэбиккэр таһаар. Мой убийца диэн киирэ турар миэхэ андык хадьар. Оннук Сайсары көлгө түбэлтэнэн мой Хахалыытын убийца биле диэн хайар. суран кини таххыбыта. Дьэрэ уонна салгы бүтэһик хартыынабытын көрүөххэйиҥ. Кимин дети? Ити кимий? Кеша Лебедев. Кеша Лебедевта. Дьэ толкуйдаан. Дьэ бу туох буолан сөбүй? Фиат диэн били ырыһыттар тэҥҥэ фиаттылар диэн батта да. Дьэрэ дьэрэ Дима толкуйдаан эрэр. Тэҥҥэ ыллаатахтарына эҥин диэн. Дьэрэ? Локу тонна ньургуһун. Оттон биһи биир дойдулаахпыт эдэр талааннаах ырыһыт Кеша Лебедев Локу торуолун толорбута диэ. Тыыммын тыынна, тыыммар тыынна бер диэн мюзиклга оонньообута. Оннотон иккиэн мэҥэлэр бытта. Иккиэн мэҥэлэр оннотон Паша Чинянова эмиэ Ньургуһун оруолун толорбута. Дьэ, инньэ гынан биһи сүрдээх сэргэхтик уонна түргэнник үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Салгыы биһиэхэ оттон төрдүс түһүмэххэ киириэхпит иннинэ биһиэхэ анал дьоннор хас биирдии киһи баалын ааҕа олороллор. Билигин дьэ эмиэ толкуйдуур түһүмэххэ киирэбит. Манна биһиги уоппутун холбоон кэбиһиэххэйин. Ручкабыт уонна ыраас илииспит наада буолуоҕа сөп. Төрдүс түһүмэхпит эмиэ тон толкуйдуур киһи бу сахатын тылын төһө билэр ол баайа көстүөхтээх сөп. Эһиэхэ билигин экраҥҥа нууччалыы өс хоһоонноротун сахалыы эрээри нууччалыы тылбаастаммыт. Тылбаастаммыт өс хоһооннор суруллаллар. Онно эһиги ааҕа охсон бараҥҥыт, оттон суруммакка даҕаны түргэнник этиэххитин сөп. Чэ, уоппутун арааран баран кнопканан барыаххайын, онно курдук буолуоҕа. Чэрэ уолаттар, эһиги иннигитигэр сахалыы сахалыыттан нууччалыыга тылбаастаммыт өс хоһоонноро бааллар. Мантан биһиги көрөммүт, толкуйдуох охсоммут, оттон сөптөөх эппиэти биэриэхтээхпит, ону уоппутун уматыахтаахпыт. Чэрэ бастакы Мин эттим. Дима. Чэ, пожалуйста. Окко түспүт оҥоһуум сиргэ түспүт сэрэбиэйим диэн да. Саамай сөп сиргэ түспүт сэрэбиэй, окко түспүт оҥоһуу. Салгыы иккис өс хоһооммутугар киирэбит. Дьэрэ. Дима. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Саамай сөп. Үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Салгыы көрөбүт. Сүрдээх үчүгэй эмиэ биллэр саха өс хоһооно буолар. Стал предметом воспевания. Стал предметом воспевания добрых молодцев, славословие красных девушек. Дьэрэ бу олус билэр өс хоһооҥҥут. Толкуйдаан сааһылаан эрэ биэриэххитин наада. Хоһооҥҥо хоһуллубут Воспевание, уоннаттан славословие. Ниче тыллары? Ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут диэн Тох примерно. Дьэрэ. Уол оҕо тойугар туойуллуннун кыыс оҕо ырыата ырылланын диэн. Саамай сөп. Уол оҕо тойуга кыыс оҕо ырыата буолбут диэн. Бу наһаа сөбүлээтэхтэринэ умсугуйдахтарына этэр өс хоһоонноро буоллаҕа дии. Салгыы барыаххайын төрдүс. Дьэрэ, черным оком не увиденное. Хаптаҕай кул хара харахтаах харахтаабата хаптаҕай кулгаахтаах истибэтин диэн. Саамай сөп. Хара харах көрбөтөх, хаптаҕай кулгаах истибэттээх диэн. Биһиги өс хоһооммут маннык нууччалыы тылбаастаммыт. Дьэрэ салгыы бэһис тылбааспытын көрүөххэйин. Дьэрэ. Барар сирим баҕаны үүтэ буолла, кэлэр сирим Кэдэрги үүтэ буолла. Кэлэрги үүтэ буолла. Саамай сөп. Барар сир баҕана үүтэ, кэлэр сир кэлии үүтэ буолбут кэнэмэ сүрдээх биир ис хоһооноох өс хоһооно буолар. Алгыы барыахайын. Баһаама эмиэ биллэр өс хоһооно буолар. С верхового берет плеть, с пешехода берет посох. Э, Такой ол уж оҕоттон человек. э о, бырасты гыны. Атын атын эт. Тоох саһалаан бар толкуйдаан. Толкуйдаан бараҥҥыт дьэ эппиппитин берет. Кырдьаҕастан Маннык сүрдээх киһи диэн ис хоһооҥҥо туттуллар бу өс хоһооно. Дьэ сүрдээх киһи эбит диэбит курдук. Аттаах киһиттэн кымньыытын, сатыы киһиттэн тайаҕын. Саамай сөп аттаахтан кымньыытын, сатыыттан тайаҕын ылар. Оннук сүрдээх киһи. Вот тылбаастаммыт тыллар буоллаҕа дии. Салгыы көрүөххэйин. Чэмэс, саамай отон туттуллар тыл. Э, Холбообута. Дьэ, эр дьоннор, уолаттар саамай туттар ис хоһоонноро буолар былыргыттан. Тус бэйэм адаҕа туттабын итини. Иккиһинэн мени майдугалааппата дии. Дигнилон одно яйцо, день умирал, один молодец. Алхас баттам испин надо. Мен этэбин. Тоқтон, аян икис холбообута. Биир сымыт ханна тыматай, биир уол оҕо ханна сүппэтэй. Саамай сөп дьэ олоҥхоттон саҕалаан олоххо туттуллар, биир атын эр дьоннор туттар өс хоһоонноро буолар. Биир дойдулаах Аркадий Новиков наар туттар. Көрөн иһэ хайын. Ахсыс уоттарбытын омуллардыбыт. Чэ, мен биллим. Аян. Отонноотоххо оҥоойук туолар. Саамай сөп. Халгы ким диэни? Халгылаах отонноотоххо оҥоойук туолар. Үлэлээтэххэ үлэ бүтэр. Саамай сөп. Үлэлээтэххинэ үлэ бүтэр. Саамай сөп. Көннөрү хэрэ. Чэрэх буолаттар. Салгыы болҕойон көрөбүт. Полюбивший идет за тем, кто наши Дьэрэ, айаан бастакынан холбоото. Таптаатаххына сүгэһэрдээххэ тахсыан. Саалар үчүдүк. Э, суох. Ата баар таптаатахха сүгэһэрдээххэ таххын. Сөбүлээтэххинэ тайахтааҕы хайан. Саһалаан биэрдигин. Тохтоо диэти. Сөбүлээтэххэ Сөбүлээтэххэ сүгэһэрдээххэ тахсыан, таптаатахха тайахтаахха тахсыан. Саамай сөп. Оттон бу тапталга сыһыаннаах эмиэ саамай биллэр өс хоһооно буолар. Онон бүтэһик онус өс хоһооммутун көрүөххэйиҥ. Дьэ эмиэ биир хахалар дьэ туттар аҕай өс хоһооммут буолар. Ыт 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 баһа кыһыл көмүс туохтан төкүнүйбүтүн курдук диэччилэр дии. Ыт баһа көмүс кытахтан төкүнүйбүтүгэр дылы буолан түһэн диэн. Дьэ эмиэ оттон биир эмиэ тэҥнээһин өс хоһооно буолар. Кэм буолуо диэбит курдук тылга туттуллар сахалар эмиэ биир мудрый өс хоһоонноро. Дьэр уолаттар түргэн үлүгэрдик төрдүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Саха өс хоһоонноро сүрдээҕин бары даҕаны билбэхтэһэр эбиппит. Бэһис түһүмэхпит биһиэхэ блиц ыйытык буолар. Ол аата биир мүнүүтэҕэ эһиги ыйытыыга хоруйдуугут. Биирдии биирдии барабыт. Бастан Аянтан, Антон Дьулус, онтон Дима. Били билбэт буоллахха дальше диибин. Билбэт буоллаххытына салгы диэн эбит. Салгы диэн этэн иһэбит толкуйдуу барбаккабыт. Маннаттан бириэмэбит тохтоо диэн биһиэхэ биллэриэхтэрэ. Бастакы кыттааччым биһиэхэ Аян Верховцев дьэ бүтэһик түһүмэххэ киирэн турабыт. Ардытыгар бу олус бүтэһиктээх уоннаттан быһаарылаах түһүмэх буолан тахсааччы сөп. Ыйытыларбыт тон арааһата судургу оҕус буолуохтар, онон долгуйбакка истиэххэйин. Бириэмэбит. Саха сайыҥҥы бырааһынньыга. Ыһыах. Саха бурдук хааһыта. Даш. Аты баайар туруорбах мас. Баҕана. Халкы. Ат, ат, ат баайар сэргэ. Сэргэ. Оттур сир. Алаас. Ходуһа. Ходуһа. Дьахтар төбөҕө көтөр симэҕэ. Бастыҥа. Былыргы эр киһи түү бэргэһэтэ. Салгыы умнам истим. Оҕо ийэтин убайа эбэтэр быраата. Оҕо ийэтин убайа эбэтэр быраата. Таай. Сөп. Айар ытар, айа ытар маһа. Туох чем буоларый? Айа ытар маһа. Сыыһа. Саас бастакы чыычааҕа. Туллук. Сир сайыҥҥы ирбэт тоҥо. Сир сайыҥҥы ирбэт тоҥо. Булууста. Сөп. Таба оҕото биир сааһын туолуор дылы. Уучах. Сыыһа. Тугут диэн. Саас эрдэ ууллан хараарбыт сир. Харалдьыт. Сөп. Саамай үрдүк үҥэр сүктэр айыыбыт. Үрүҥ аар тойон. Сөп. Төрүөхтээх иһигэр оҕолоох ынах. Ыарахан ынах. Сыыһа. Уулаах ынах. Сыыһа. Муустаах. Забал хакы хакы. Бүттэ. Дьэрэ. Туох эбитий? Бос ынах дииллэр. Иһигэр Сөп сөп өйдөөтүм. Ынах. Оччоҕуна тугу таайбатахпытын айа ытар маһа ырба диэн буолар. Истиэп буолуохтаахын иһин бир. Былыргы эр киһи түү бэргэһэтэ чомпой бэргэһэ диэн. Ини билэр этим. Ини билэр Оттур этим. сирбит ходуһа. Саха бурдук хааһата саламаат. А, ол буолар дии. Ол буолар бурдук хааһата. Бурдуктан оҥоһуллубут. Бутугас диэбит курдук тугар оннук төбөбөр киирэн кэлбит. Сыыһа киирэн тахсыбыт дии. Чоттон биһиэхэ ааҕааччыларбыт эн сөптөөх хоруйдаргын ааҕан олороллор. Салгыы иккис кыттааччыбар киирэбин. Бэлэмнэнэбит. Саха сайын олорор алааһа. Сайылык. Сөп, алгыһы ким түһэрэрий? Алгысчыт. Сөп, бурдук тардар таас. Ким это? Все, дальше умна мисте. Муус аннынан илимнээһин. Муус аннынан Муус аннынан илимнээһин. Ким это? Бе. Ты дальше. Бардахтан сапсанар мал. Дейбир. Сөп, былыргы дьахтар түү бэргэһэтэ. Дьахтар бэргэһэтэ. Билбэппин дальше. Сөп, сыыһа оҕо аҕатын убайа. Оҕо аҕатын убайа. Оҕо абаҕа. Сөп, саха айыы көтөрө. Саха хотой. Сыыһа, былыр кыыс утуйар хоһо. Кыталык. Сөп, былыр кыыс утуйар хоһо. Хоббох. Сыыһа, куйуур иитэ. Балыктыыр куйуур иитэ. Ким этэ бэ? Дальше барды. Ынах сүөһү сайын аһаан уойар тутар сирэ. Тыы ким этэ бэ? Ты дальше. Муҥутуур дьол үөрүү-көтүү. Муҥутуур дьол үөрүү-көтүү. Төбө спорт киһитигэр саамай сыһыаннаах тыл. Сөп, өрөгөй. Дьэрэ манна билбэтэх тылларбытын этэбит. Ынах сүөһү сайын аһаан, уойан тутар сирэ биллэн туран ханныгый? Мэччирэҥ. Мэччирэҥ да. Кыыс утуйар хоһо кими уолтар? Хаппахчы. Сөп. Былыргы дьахтар түү бэргэһэтэ дьабака. Ата муус аннынан илимнээһин диэн биллэн туран муҥха. Ээ, муҥха. Мин баштан тукуйдулар. Тааспыт. Суоруна таас. Суоруна. Чэ, Синни кытта билбэт тылларбытын биһи эмиэ билиэххэйиҥ. Онуттан салгыы үһүс кыттааччыбытыгар Димаҕа кирэбит. Бэлэмнэнэбит. Саха кыһын олорор алааһа. Кыһын. Кыстык. Сөп кымыс кутан иһэр мас иһит. Чороон. Сөп балаҕан оһоҕо. Көмөлөк. Сөп ат киэргэлэ. Дьаппараах. Сөп эдэр хатыҥ. Тэтиҥ. Сыыһа. Дьон Чаппара чабырдыбыт Дьон урут олоро сылдьыбыт сирэ. Өтөх. Сөп убай кэргэнэ. Убайым кэргэнэ Дагаанньа. Билбэппин, дас. Куруппааска атыннык туох диэнэрий? Билбэппин, Саас маҥнайгы сибэккитэ. Ньургуһун. Сөп, бэйэ сииригэр анаан туттуллар сүөһү. Бэйэ сииригэр анаан туттуллар сүөһү. Идэһэ. Сөп. Кыра бурдугу кутан оргутуллубут убаҕас суорат. Кыра бурдугу кутан. Аха, дальше. Үөр сылгыны баһылаан илдьэ сылдьар сылгы. Атыыр. Сөп. Оллоон уота атыннык. Уххан. Сыыһа оһох күлүн булкуйар мас. Сөп боло. Чэрэ. Оһох күлүн булкуйар мас үөттүрэх диэн буолар сөп. Кыра бурдугу кутан оргутуллубут убаҕас суорат мааҕын айаан этин ааспыта бутугас диэн сөп. Бэйэ сиэригэр анаан тутулар сүөһү эпиппит идэһэ курупааска атыны хабдьы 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 бу. Сөп уоннаттан эдэр хатыҥ хахыйах диэн буолар. Хахыйах. Уоннаттан атын ыйытыыларгын сөптөөхтүк эппиэттээтин. Манаттан биһиги анаан-минээн ааҕан олорор дьоннорбут суоттаан таһаарыахтара. Дьэ бу курдук биһиги биэс түһүмэхпит. уот ылар курдук түргэн баҕайытык түмүктэнэн хаалла. Биллибэккэ барда дии. Олох бириэмэ биллибэккэ барда. Өссө вакыт түһүмэх диин. Дьэрэ, тургутук оонньуута хайдах эбитий? Баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитин кытары санаабытын үллэстиэххэйин. Биһиги толкуйбутунан бу оонньуубут ыччаттарга ый ыйга бири таххан иһиэхтээх. Аян Элбэхтэ таххара буолла. Туттух үчүй интириэһинэй баайы. Киһи сэргэхсийэр диэбит курдук. Бу ровно пандемия кэнниттэн олорон олорон баран манна хайыр. Онно киһи элбэҕи да билэр эбит. Оннуттан бэйэм билигин эмит тургутан кыраам. Ол иһин тургутук буолла. Оннук. Олус интириэһинэй. Махтал. Халгыы Дьулустаантан. Көмө бу эдэр дьоҥҥо маннык наада. Бу өс хоһооннору билбэтиппит наһадара кырадык кыбыстан ылым. Онто үөрэтиэххэ барабыт. Кыдьык өс хоһооннору урут биһи эһэлэрбит, өбүгэлэрбит оттон эбээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт барыта бу өс хоһоону элбэхтэ туһанар дьоннор этэ. Билин бу өс хоһоон кыдьык аныгы көлүөнэ умнуллаары гыммыт эбит бэйэнэн биллим. Иннигинэн оттон мантан иннэ хаддара өс хоһооннору ааҕарым буола, онтон атын квартиралары да комментарийды бу туттуохха наада эбит өс хоһооннору. Чтоб эдэр дьоннор эмиэ көрөннөр, үөрэниннэр курдуккунан. Оннуттан бу наһаа үчүгэй оонньуубут. Оннуттан атын даҕаны бу мээн хаҥас ыччаттарыгар бу манна кэлэҥҥит ыҥырыны ыллаҥҥыт кэлэн оонньоон, оннуттан бэйэтин тургутан көрүнньэ этиэхпин баҕарабын. Сөп. Дьэ, эттин курдук өс хоһооннору ханаан көрөн былыр биһи өбүгэлэрбит күннээҕи олохторугар күн аайы туттар тыллара буоллаҕа дии. Онон онтон биһиги өбүгэлэрбит үгэстэрин байытан хаҥатан иһиэхтээхпит дьон олус сөпкө бэлиэтээтигит. Дьэрэ, Дима. Дима. Наһаа үчүгэй эбит. Биллэн турар, киһи өйүн, толкуйун хаҥатара, байытара үчүгэй эбит. Билбэппин биллим. Онон наһаа үчүгэй. Но ыйга биирдэ диэн наһаа аҕыйах курдук. Эһиги санаатар аҕыйах. Нэдиэлэ аайы этэргэ тахха туруох наада. Төһөнөн онтон биллэрин хөпкө этэрин курдук, төһө элбэх киһи кыттар даҕаны оччонон билии да хаҥыыр, дьон интэриэһэ даҕаны. Онно хайаана бу кырдьаҕас аҕа саастаах ытыктабыллаах дьонно бутун ыҥырыҥҥыт оонньотуна. Ыалдьыттары уларыта сылдьыппытын сөп. Аҥардас ыччаттарынан эрэ муҥурдаммакка диэ курдук. Аме биир тон ыалдьыттарбыт сүрдээх, онтон бэйэлэрин өтүлэриттэн сөптөөх оннотон туспа киһи көрүүтэ биллэн туран саамай сөптөөх оннотон толкуйдаах буолааччы. Дьэ онон бүгүҥҥү кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар хас биирдии бэйэҕитигэр биһиги Олоҥхо дьиэтин оройуоннааҕы норуот айымньытын киинэ Олоҥхо дьиэтин аатыттан биһиги туох баар үлэһиттэрбит, тэрийээччилэрбит ааттарыттан махтанабыт. Ыҥырыыбытын ылынан кэрэҥҥэ бастакы хардыыны оҥорбут биһиги оттон саамай күүстээх санаалаах дьоннор буолар булахаччы. Онон оттон хас биирдии бэйэҕитигэр бу кыттыбыккыт туһунан Мэҥэ Хаҥалас улууһун күнүгэр аналлаах тургутук биэригэ кыттыбыккыт иһин манна биһигини эһигини барыгытын кыайыылаахтар диэн бэлиэтээтибит сөп. Бастаан кэлэн кыттыбыккыт эһиги биллэн туран кыайыылаахтар буолаҕыт. Сөп. Барыгытыгар туттарабыт. Махтал улахан. Махтал. Дьэ уонна долгутуулаах түгэммитигэр кириэххэйин. Бу кыайыылаах бэлиэтин диэн буолар бу сахалыытын. Ким кыайбыт эбитий? Манна сүрдээх тон баал бөҕөтүн суруйаннар таһаарбыттар. Ол курдук тургутук, өркөн, өй уонна толкуй күрэҕэр бэйэтин билиитин биэрэн, эппиэттэрин биэрэн үһүс кыайыылаах тахсыбыт Дьулустан Захаров дохсун ытыс тыаһа. Дьэ уонна илин-кэлин түсүһэн иккис олох оруо маһа ортотунан диэбиккэ дылы ортоку сылдьааччы биһиги биир чаҕылхай чаппыт Дима Байшев. Иккис. Дьэ уоннаттан улууска олорор киһи билиитэ-көрүүтэ элбэх. Бүгүҥҥү тургутук, бастакы тургутук оонньуубут кыайыылааҕынан буолла. Дьанхаады нэһилиэгиттэн Аян Верховцев. Тохсун ытыстыаҕа. Уоннаттан кыайыылаах бэлиэтин туттарабыт. Махтал. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ уолаттар эҕэрдэлэһэн биһиэхэ хайын бэйэ-бэйэбитин. Бу курдук өссө бирдэ кэлэн кыттыбыккытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүҥҥү биэриибитин сөбүлээбит буоллаххытына биһиги YouTube каналбытыгар бэйэҕит подпискалын бэлиэтэниҥ, онуттан сөбүлээбит буоллаххытына комментарий хааллараҥыт бэйэҕит санааҕытын этиҥ. Онно өссө бирдэ бүгүҥҥү күннээҕи ыалдьыттарбар, кыттааччыларбар истиҥник махтанан туран, бука бары көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.